Yes, reka rero nanone tudatinze tugaruke muri aya makuru yo kuri aya manywa yo kuri uyu wa kane tariki 12 Gashyantare 2026 turebera hamwe uko byifashe ku mutekano ku butaka bw'Urasirazuba bw'igihugu cya Kongo, aho ibimenyetso by'uko intambara muri Kivu y'Amajyepfo igomba gukomera ndetse ikarushaho gukara, ibintu bikarushaho gukara ndetse no gukarata bikaba byarangira mu by'ukuri umutwe wa 23 wongeye no kwisubiza umujyi wa Uvira bikomeje kwiyongera uko bwije nuko bukeye. Aha ndahera ku nkuru imaze iminsi ivuzwe yuko M23 iryamye amajanja ndetse yiteguye ko yakwisubiza umujyi wa Uvira. Nibikomoka ku kuba gusa uyu mutwe warerekanye abarwanyi b'abakomando bagera ku 7500, ahubwo birakomoka cyangwa se ibivugwa birakomozwa ku nkuru y'uburyo hakomeje gukorwa deployment y'abasirikare kabuhariwe bari kwerekezwa hariya muri Pre de Rusizi. Ndaje mbabwiraho 5 kuri 5. Hanyuma ikindi ngiye kubabwiraho ndababwira ko muri teritwari ya Warikare imirwano yaciye ibintu ku munsi w'ejo. Habayeho ibitero bikomeye cyane bya drone za CH-4 muri teritwari ya Warikare, aha ni muri Kivu y'Amajyaruguru. Ndaje mbabwire mu by'ukuri muri axe bivugwa ko hagabwe ibitero karabutaka by'izi drone z'igisirikare cya Kongo zari zigamije mu by'ukuri gushwanya ibirindiro by'inyeshyamba za M23 mu nkengero za Meti. Ndaje mbabwiraho 5 kuri 5. Ndababwira ku mirwano iri kuvugwa cyane muri teritwari ya Masisi ahari muri Kivu y'Amajyaruguru, aho mu by'ukuri bivugwa ko intambara yaciye ibintu hagati impande zombi zihanganye. Masisi imirwano ikaze yahuje AFC M23 ndetse na Wazalendo muri axe za Buguri. Ndababwira ibiri kuvugwa hitwa Karengera, ndababwira byinshi biri kuvugwa muri teritwari ya Masisi. Ndababwira kandi ku makuru yuko tariki 18 z'uku kwezi iri ni itegeko rivuye i Rwanda, impande zombi zirasabwa kuba zahanya gahenge. Nuko ngo Angola isabye Kinshasa na M23 gutanga gahenge guhera ku itariki 18 Gashyantare. No kuvuga ngo mu minsi byibuze 6 iri imbere nta sasu rikeneye kuba ricyumvikana mu Burasirazuba bw'igihugu cya Kongo. Ndaje mbabwireho. Hanyuma turanyarukira ku makuru ari kuvugwa cyane, turebera hamwe igisubizo cya Minisitiri Olivier Nduhungirehe, ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda ndetse n'ubutwererane yatanze nyuma y'uko byari bimaze gutangazwa ko hari ukuntu Leta Zunze Ubumwe za Amerika zaba zigiye gufatira u Rwanda ibihano. Na makuru yagiye hanze rero nyuma y'uko byavuzwe ni inkuru z'uko amahanga yaba arimo gufatira ibihano u Rwanda biremereye, by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirushinja kudashyira mu bikorwa amasezerano ya Washington rwasinyanye na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ni icyo u Rwanda rubivuzeho binyuze muri Minisitiri Nduhungirehe, turaje tubivugeho muri aya makuru 5 kuri 5. Ndababwira ku nkuru ituruka ku kibuga cy'indege cya Goma. Uyu munsi ni kuwa kane tariki 12. Ndiko ngo uyu munsi wari umunsi w'amateka kuko nyuma y'umwaka urengaho ukwezi nta ndege yururukira ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma. Byashoboka ko uyu munsi wari umunsi wo kugaragara kw'indege hano kuri Goma Airport, ikibuga cy'indege kigenzurwa na M23. Ibi rero muti biturutse kuki? Muri aka kanya ubundi byibuze mu masaha ya saa 3 z'igitondo hagombaga kuba hururukiye indege. Ndaje mbaze abariyo niba koko indege yagombaga kuzana intumwa za Madame Van de Perle, Viviane Van de Perle, niba zageze hano ku kibuga cy'indege cya Goma. Ubwo bana natwe muri aya makuru uraje ubyumve. Hanyuma ikindi ngiye kubabwiraho 5 kuri 5 muri aka kanya, reka tunyarukire i Bujumbura mu Burundi turebere hamwe uko situation imeze ku kibuga cy'indege cya Bujumbura cyitiriwe Melchior Ndadaye, cyugarijwe n'ibibazo by'itumanaho ndetse bikomoka ku bibazo by'umutekano. Ama GPS ngo yarashimuswe mw'abantu mwe, ibintu byacitse byadogereye. Ndaje mbabwiraho 5 kuri 5 muri aya makuru. Hanyuma mu Burundi ndavuga ku Barundi 6 bari mu Banyafurika bamaze gupfira mu ntambara yo muri Ukraine. Ngaho rero nyemerera tubane muri aya makuru yo kuri aya manywa kuva ku munota wa mbere kugera ku wanyuma, urabasha kumenya uko ibintu byifashe yaba mu Burasirazuba bw'igihugu cya Kongo. Aza kuba
atugeraho turi mu kiganiro hagati nayo ndayababwiraho 5/5. Nyemerera rero ukanda hasi ni subscribe cyangwa se sabone, nyemerera unkandire like aho ngaho rwose like bigaragaze ko bikunda, tanga igitekerezo cyangwa se comment, ubundi unasharinge cyangwa se gusangiza abandi aya makuru. Iyi ni News Lab TV, reka nkwibutse ko aya ari nayo mahitamo yawe meza. Reka mbere ku bimenyetso by'uko intambara ishobora kuza guca ibintu hano mu burasirazuba bw'igihugu cya Kongo. Abo ku ruhande rwa guverinoma Kinshasa nibo bari gukongeza ikibatsi cy'umuriro, bavuga bati dore ibimenyetso simusiga by'uko M23 ndetse ngo na RDF igisirikare cy'u Rwanda ngo baba bitegura gukora majab muri Kivu y'Amajyepfo by'umwihariko mu kibaya cya Rusizi. Aka ni agace k'ingenzi cyane mu by'umutekano kegereye cyane imipaka y'u Burundi n'u Rwanda, kandi kakaba gakomeje kuba ahantu hakomeye mu rugamba ruri gukomeza muri Kivu y'Amajyepfo. Ubwo rero hashyizwe hanze video yashyizwe hanze n'uwitwa Daniel Micombero asa n'ugaragaza imirongo miremire ngo y'abasirikare bivuga ko ngo ari aba M23, ndetse yewe si nibyo gusa ahubwo akavuga ko abasirikare ngo harimo n'aba RDF cyangwa se abasirikare mu ngabo z'u Rwanda ngo baba bari kwicuma begera muri Près de Rusizi. Ahangaha iyi ni y'amamoto byiswe kari deployment ziri gukorwa hano muri Près de Rusizi. Mu bigaragara ni imihanda iva Bukavu yerekeza mu kibaya cya Rusizi mw'abantu. Noneho reka turebera hamwe, nawe ngo ni video yahawe ngo n'uwabyiboneye n'amaso ye agira n'icyo yimubwiraho, kuko ngo yateraga icyumviriza kumva umurindi, ariko kandi akamenya n'icyo uwo murindi n'icyari cyihishe inyuma y'uwo murindi wumvikanaga. Ubwo rero mu by'ukuri ngo nubwo hakomeje gusabwa amahoro, ngo M23 ndetse na RDF bakomeje kongera ingabo muri Kivu y'Amajyepfo. Ni mu gihe amajwi atandukanye yakomeje gusaba ko imirwano yagabanuka ndetse no gusubukura ibiganiro by'amahoro, ngo inyeshyamba za M23 bagashyiraho bar RDF ngo ziracyakomeje kongera imbaraga za gisirikare mu ntara Kivu y'Amajyepfo, nk'uko bigaragara ngo muri iyi video ngo yafashwe deja kuwa 2, ubwo ni mu minsi 2 ishize, dore ko uyu munsi twageze kuwa 4. Yafashwe kuwa 2 mu masaha ya 2 z'igitondo, ifatirwa ahitwa TP cyangwa se TP Industriel i Bukavu. Ngo ahangaha rero ngo niho hagaragaye ibikorwa byo kwimura ndetse no kohereza ku bwinshi abasirikare ndetse n'ibikoresho bya gisirikare bihambaye. Aka gace cyangwa se watangaje amakuru uri muri aka gace ngakavuga ko ngo bari ati ubwo reka we natse nkusemura ibyo yavugaga, ati turi hano kuri TP Industrial cyangwa se kuri TP Industriel, ubu ni 2 zo kuri wa 2 tariki 10 Gashyantare. Turimo kumva ko hari abasirikare bagiye koherezwa mu kibaya cya Rusizi. Iki kibaya cya Rusizi rero ni agace k'ingenzi cyane mu by'umutekano kegereye imipaka y'u Burundi n'u Rwanda, kandi kakaba gakomeje kuba ahantu hakomeye mu rugamba ruri gukomeza muri kano karere. Uyu Daniel Micombero ibi yatangaje cyangwa se yagaragaje ahangaha, wabonaga ari amamoto ahetse abagenzi akutamenya ngo ni bande, ku buryo rwose ahangaha ambajije igihamya cy'uko ari abarwanyi ba M23 cyangwa se ari ingabo z'u Rwanda, njyewe nkanjye ntacyo nabona. Ahubwo rero reka tunyarukire muri teritwari ya Masisi. Aha ni muri Kivu y'Amajyaruguru, turebera hamwe iby'imirwano yavuzweyo muri axes zitandukanye za Masisi. Ngo bongeye kwesurana bikomeye hasi ku butaka, nta ndege yigeze yembazwa muri teritwari, ariko hasi ku butaka isasu ryavuzaga ubuhuha nk'uko amakuru abivuga. Ni imirwano yatangiye mu masaha y'igitondo ku munsi w'ejo hashize, byari kuwa 3 tariki 11 Gashyantare, yahuje indwanyi za inyeshyamba za Wazalendo ndetse n'abarwanyi b'umutwe wa AFC M23 ahitwa Buguri. Aka ni agace k'umusozi
ni agace kera cyane nk'uko bigaragara ngo gaherereye hafi y'ahitwa Karengera muri sheferi ya Bashari muri teritwari ya Masisi. Nk'uko amakuru aturuka muri ako gace abivuga ngo inyeshyamba za Wazalendo zagabye igitero ku birindiro bya AFC M23 kuri axe ya Kirumbu ahagana saa 2 z'igitondo, ngo hakurikiyeho rero kurasana gukomeye hakoreshejwe imbunda nto n'iziremereye bituma ibikorwa by'ubuhinzi bihungabana, nk'uko iyi nkuru dukesha Kivu Morning Post ibivuga. Mu mirima habereye imirwano kuva mu gitondo, ibikorwa by'ubuhinzi byarahagaritswe, ariko ibintu biri kumera neza. Hari hashize igihe kirekire Abazalendo batagera muri iyi zone, umutuzo wagarutse guhera saa 6. Uyu rero ni umuturage wavuganye n'urubuga dukesha iyi nkuru, ni Kivu Morning Post. Biravuga ko nyuma ya saa 6 ibintu byari bitangiye gusubira mu buryo, abarwanyi ba M23 bakaba bongerewe Ikarengera ndetse no mu bice bihegereye, ngo mu by'ukuri boherejweyo ngo babungabunga umutekano. Kuva mu Kuboza, Karengera no mu nkengero zayo ngo hari umutuzo ndetse umutuzo rwose abaturage bari bamaze iminsi batekanye, usibye udukoryo tumwe na tumwe two guhungabanya umutekano dukorwa n'Abazalendo mu bihe bigiye bitandukanye. Muri Masisi kandi haravugwa ituze rike mu gace kitwa Rukopfu. Iyi Rukopfu M23 yayifashe byari kuwa 4 tariki 2 Mutarama 2025. Hanyuma ahangaha rero haravugwa ituze rike, humvikanya amasasu bitamenyekanye impamvu, niba ari Wazalendo zagabye ibitero ku birindiro bya M23 biri hano i Rukopfu, kuko ubwo M23 afataga Rukopfu yiturutse ahitwa Kirwa ndetse na Karambi ndetse na Mugara, Abazalendo benshi bakuyemo impuzankano. Aba rero ngo birashoboka ko aribo batangiye kongera kwiyorganiza gukora rioge kugira ngo bateshe umutwe cyangwa se baprovoke ibirindiro bya M23. Ari nabwo rero ubwo ibi bice byafatwaga Ibuguri twavugaga habereye imirwano ku munsi w'ejo, niho koalisiyo yari yahungiye. Bivuga ko rero nka Buguri nubwo yari maze hafi umwaka ifite umutekano, ariko M23 ihafata, yarwanya n'Abazalendo ifata Buguri, ariko birangira itamenya aho barengeye. Kimwe rero mu biteye impungenge cyane abaturage bo muri Masisi no kuba muri bino bice hari Abazalendo batsinzwe uruheno, ariko ntihamenyekana irengero ryabo. Hanyuma reka tuve muri Masisi tugaruke muri teritwari ya Walikale. Aha Walikale havuzwe inkuru ikomeye cyane ishobora kuza gutuma ikibazo cya za Sukoyi, ikibazo cya za CH-1 drone z'igisirikare cya Kongo kivugutirwa umuti, kubera ko M23 iravuga iti twebwe ntago tuzigera twihanganira ko ibitero bya drone n'indege z'intambara bikomeza kutugabwaho, byica abaturage bigasenya ibikorwa remezo, batabubwo tuzajya tugaba ibitero aho izi ndege zitera ziturutse. Ubwo ni Kisangani hariya ku kibuga cy'indege cya Bangboka hamaze iminsi hanatangiye kugabwa ibitero, ndetse na Bujumbura mu Burundi hamaze iminsi ubwo bari bwose ko M23 nayo ishobora kugabayo ibitero. Ubwo rero ibi bikomoje ku nkuru yuko ingabo za Congo FARDC ku munsi w'ejo ngo zongeye kugaba ibitero byo mu kirere zikoresheje indege zitagira abapilote. Izi ngoro zari zigamije ibirindiro bya M23 biri hafi ya Meti muri groupement ya Kisimba, aha ni muri teritwari ya Walikale, ni muri Kivu ya ruguru, nk'uko bitangazwa n'inzego z'ubuyobozi ndetse n'abayobozi b'umuco muri ako gace. Ibiturika bya mbere byumvikanye ahagana saa 7 z'amanywa, bitera ubwoba bukomeye mu baturage bo mu midugudu ihakikije. Imiryango myinshi yahise ihungira mu mashyamba. Ibi bitero bishya byabaye hashize amasaha 28 gusa habaye ibindi byari bigamije ibirindiro by'inyeshyamba bya M23 ahitwa Iminjenje. Haherutse gusenywa bikomeye ikiraro cya Minjenje, kigerutse gusenywa na drone, ariko iyi Minjenje nyine iri hafi ya axe za Meti, ni muri groupement ya Banakindi. Amakuru aturuka mu bantu atandukanye cyangwa se batandukanye bavuga ko ubwo nabavuganye n'ikinyamakuru Actualité dukesha inkuru, ni ikinyamakuru cyandika muri rw'igifaransa, twagerageje kugenekereza mu Kinyarwanda, ni muri ako karere ka Walikale. Avuga ko ibyo bitero byabanje gukomeretsa abantu benshi mu barwanyi ba M23,
icyakora kugeza ubu ntiharamenyekana umubare w'abakomeretse cyangwa se abaguye muri ibyo bitero kuri uyu wa gatatu muri teritwari ya Walikale. Cyane cyane rero bikavuga ko ngo umuhanda wa Pinga Mpeti Minjenje imihaze amezi menshi iberamo imirwano ikomeye ndetse ikomeye cyane hagati ya FARDC ifatanyije n'abarwanyi ba Wazalendo n'inyeshyamba za AFC M23. Aka gace ngo gafite akamaro gakomeye ku mpande zombi zirwana, bikaba bituma umutekano urushaho kuzamba. Ibi bitero rero byo mu kirere biri mu rwego rw'ingamba za FARDC zigamije kugabanya imbaraga za gisirikare za AFC M23 ndetse no kwisubiza uduce tw'ingenzi two hafi ya Pinga ifatwa nk'ahantu h'ingenzi mu by'umutekano muri iki gice cya teritwari ya Walikale. Ahangaha rero naho murumva ko ibintu bitoroshye naka na gato. Ni mnyemerere tugaruke turebera hamwe amakuru ari kuvugwa cyane ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma ni muri Kivu y'Amajyaruguru. Nyuma y'umwaka urenga birashoboka ko indege yaba igiye kugwa kuri kiriya kibuga cy'indege kigenzurwa na M23. Ni ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Goma cyari kimaze igihe kirenga umwaka kidakoreshwa ngo kigiye kugwaho indege y'ubutumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Republika Demokarasi ya Kongo MONUSCO. Kwa 12 Gashyantare MONUSCO yasobanuye ko indege iraba itwaye umuyobozi wayo w'agateganyo Vivian Van de Pel ubwo abagiye kuganira n'abafatanyabikorwa ku myiteguro y'ubutumwa bwo kugenzura iyubahirizwa ry'agahenge. Ku 12 Gashyantare MONUSCO yagize iti Madamu Vivian Van de Pel aragera ku kibuga cy'indege cya Goma akoresheje indege mu gitondo cyo kuri wa kane. Biraba ari intambwe ikomeye nyuma y'igihe kirekire nta ndege zigera muri uyu mujyi kuva muri Mutarama umwaka 2025. MONUSCO yasobanuye ko uruzinduko rwa Vivian Van de Pel rugiye kubaho nyuma y'ibiganiro yagiranye na leta ya Kinshasa, avuga ko agahenge kazubahirizwa hashingiye ku mwanzuro w'akanama ka Loni gashinzwe umutekano ndetse no ku busugire bw'iki gihugu. Uyu munyamabanga mukuru wa Loni wungirije ushinzwe ubutumwa bw'amahoro Vivian Van de Pel Jean Pierre Lacroix ubwo yari muri Kongo tariki 10 Gashyantare yasobanuye ko MONUSCO iri kwitegura gutangira kugenzura iyubahirizwa ry'agahenge muri teritwari ya Uvira. Jean Pierre Lacroix yasobanuye ko kohereza ingabo muri Uvira bizakorwa mu byiciro kuko MONUSCO izabanza koherezayo indege zikora ubutasi zizajya ziva Igoma mbere yo kujyanayo abasirikare. Anashimangira ko umutekano w'ingabo zabo ugomba kuba mbere cyane cyangwa se ukaza imbere y'ibindi. Iki kibuga cy'indege cya Goma cyafunzwe muri Mutarama 2025 bw'ihuriro rya AFC M23 ryafataga umujyi kuva ubwo leta ya Kongo yatangaje ko nta ndege yemerewe kongera kukigwaho cyangwa se kunyura mu kirere cyaho. Hanyuma rero birumvikana ko ni muri rwa rwego rwo kurebera hamwe uko zimwe mu ndege zizajya zurukira hano Goma kuko bivugwa ko izi ndege cyane cyane noneho ngo z'ubutasi za MONUSCO arizo zizabimbura mu kugenzura agahenge muri iyi teritwari ya Uvira nk'uko byatangajwe n'akanama ka Loni gashinzwe umutekano ngo kahaye ingabo ziri mu butumwa bw'amahoro bw'umuryango w'abibumbye muri Republika Demokarasi ya Kongo MONUSCO inshingano yo kujya kugenzura iyubahirizwa ry'agahenge muri uyu mujyi wa Uvira, umwe mu mijyi ingenzi cyane muri Kivu y'Amajyepfo kuri ubu irimo igisirikare cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bakavuga ko batazigera bohereza agashugujugu kugira ngo zijye cyangwa se zijyana abantu, ariko ngo bazajya bohereza indege z'ubutasi. Bivuze ko mbere yuko hoherezwa ingabo mu mujyi wa Uvira ngo zigenzure uko umujyi wifashe, hazabanza hoherezwa indege kuko MONUSCO iravuga iti nta musirikare wacu ugomba kugwa muri iyi misiyo yo kubungabunga amahoro mu mujyi wa Uvira, ahubwo twebwe ubwacu tugomba kubanza tugakora ibikorwa by'ubutasi twifashishije indege tukamenya uko situation imeze, tukabona kohereza mu by'ukuri abasirikare bacu hasi ku butaka ngo bajye kugenzura uko ibintu byifashe muri uyu mujyi wa Uvira. Ubwo ariko byari byavuzwe ko cyangwa se byari byatangajwe ko indege ya Vivian Van de Pel ndetse n'intumwa ze byari byavuzwe ko rwose igomba kuba yururukira hariya Igoma mu masaha ya saa 4 z'igitondo. Ntabwo ndakira amakuru ahamya neza niba uyu Vivian Van de Pel indege koko yagomba kumujyanayo n'intumwa ze yaguye ku kibuga cy'indege cya Goma. Byaba ari ubwa mbere nyuma y'umwaka, ariko rwose mu makuru yacu ari imbere ndaza kubabwira uko ibintu biza kuba bimeze. Reka tunyarukire
i Rwanda muri Angola turebera hamwe ibitangarijweyo magingaya ni muri Angola ahamaze iminsi habera ibiganiro hagaturuka n'ubusabe butandukanye ubusaba perezida Tshisekedi kwibuka ko atarasenya FDLR nyuma yuko mbere yuko arota ku Rwanda rukuraho ingamba z'ubwirinzi rwakize ku mipaka. Aka kanya rero haturutse umwanzuro ukomeye hariya i Rwanda muri Angola y'ubwayo nisabye Kinshasa ndetse na M23 gutanga gahenge. Biravuga ko ngo guhera ubwo reka wenda nyisome neza iyi ni article yanditse Repubulika ya Angola yasabye Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo cyangwa se yasabye ihagarikwa ry'intambara ry'imirwano hagati ya guverinoma ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ndetse n'umutwe twaje intwaro M23 ngo iri hagarikwa ry'imirwano ngo ryatangira gukurikizwa ku gicamunsi cyo ku itariki 18 Gashyantare nk'uko perezida wa Angola yabitangaje. Iki cyifuzo gikurikira inama yabereye ku wa mbere i Rwanda hagati ya perezida wa Angola Joao Lourenço, perezida wa Kongo Felix Tshisekedi, perezida wa Togo Faure Nyasimbe akaba n'umuhuza w'umuryango wa Afurika yunze ubumwe hamwe n'uwahoze ari perezida wa Nigeria Olusegun Obasanjo uhagarariye abahoze ari abakuru b'ibihugu bagenwe na AU cyangwa se African Union nk'abashinzwe gukurikirana inzira y'amahoro muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Nk'uko itangazo rya perezida wa Angola ribivuga, itariki yatanzwe igomba kubanza kwemezwa ku mugaragaro ko yemewe n'impande zisabwa guhagarika imirwano. Angola yasobanuye kandi ko gutangaza itangira ry'icyiciro cyo kwitegura ibiganiro hagati y'abanyekongo hasabwe ko byazabera i Rwanda bizakorwa nyuma. Birumvikana cyane. Hanyuma reka tuve kuri iyi nkuru turebere hamwe icyo u Rwanda ruvuze. U Rwanda hari amakuru yari yavuzwe ko rugiye gufatirwa ibihano n'ibihugu by'amahanga ariko hakavugwamo n'igihugu cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo ni ku mpamvu z'uko u Rwanda ntacyo rwakoze ngo rwubahirize amasezerano ya Washington iyo ku itariki 4 Ukuboza 2025. Hanyuma Minisitiri Nduhungirehe ni Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda yagaragaje ko iyo ibihano biza kuba byakemura ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo u Rwanda ngo rwakiriza yombi kubihabwa cyangwa se ngo rwakwakiriza yombi kubihabwa. Ahangaha ndagira ngo byumvikane neza. Umukuru wa diplomasi y'u Rwanda yabigarutse mu kiganiro yahaye radio mpuzamahanga y'Abafaransa RFI na nyuma yuko hakomeje kuvugwa inkuru zuko cyangwa se hakomeje kuvugwa inkuru zuko amahanga yaba arimo gufatira u Rwanda ibihano biremereye by'umwihariko Leta Zunze Ubumwe za Amerika zirushinja kudashyira mu bikorwa amasezerano ya Washington rwasinyanye na Kongo Kinshasa. Minisitiri Olivier Nduhungirehe asubiza kuri ibyo bihano avuga ko ntacyo bishobora gukemura ku bibazo by'ingutu bimaze imyaka myinshi byugarije Kongo Kinshasa. Avuga ko iyo ibihano biramuka hari icyo byafasha u Rwanda rwakwemera kubihabwa byihuse. Agira ati ibihano biramutse byakemura ikibazo cy'ingutu kiri muri Kongo ati nabishyirejo. Hanyuma umukuru wa diplomasi y'u Rwanda yibukije ko mu myaka ibarirwa muri 15 ishize u Rwanda nabwo rwafatiwe ibihano rushinjwa gushyigikira umutwe wa M23 ariko bikaba bitarigeze bibuza uyu mutwe kongera gufata intwaro. Ati murabizi ko hagati ya 2012 na 2013 nanone habaye gufatira ibihano u Rwanda. Ese byigeze bikemura ikibazo cya Kongo na M23? Ati oya. Intambara yubuye nyuma y'imyaka 8 mu kwakira umwaka 2021. Minisitiri Nduhungirehe yashimangiye ko imvugo y'ibihano byafashwe nk'inkoni y'ubumaji ngo nta kivuze. Yunzemo ati nta bihano na bimwe bibaho ku isi bizatuma kurinda umutekano w'imipaka yacu ndetse no gukumira ko abaturage bacu bakongera guhura n'ibyo bahuye nabyo mu mwaka w'1994 bikozwe na FDLR. Iyi FDLR ni umutwe ugizwe ahanini n'abasize bahekuye u Rwanda muri jenoside yakorewe abatutsi. Hanyuma rero ikibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bujumbura mu Burundi cyitiriwe Melchior Ndadaye, iki kibuga cyugarijwe n'ibibazo by'itumanaho bituma akenshi indege zijya zikigwaho cyangwa se zijya kukigwaho zihindura ibyerekezo, ibituma benshi bashidikanya ku mutekano wacyo. Ni ibibazo byagize ingaruka ndetse no ku ngendo z'abakuru b'ibihugu barimo perezida w'u Burundi Evariste Ndayishimiye
cyangwa se General Neva. Kugira ngo ingendo z'indege zigende cyangwa se zikore neza, bisaba ko habaho itumanaho rihuza abapilote ndetse n'abari ku kibuga cyangwa se ku bibuga baba bayobora. Rero babifashijwemo n'uburyo bw'ikoranabuhanga burimo za radari ndetse na za GPS cyangwa se Global Positioning System. Rero ibi nibyo bituma bamenya neza ikirere barimo ndetse n'intera ibura kugira ngo bahagere. Abayobozi bo kuri iki kibuga cy'indege cya Bujumbura bavuga ko ubu buryo bw'ikoranabuhanga bwatangiye gukora nabi nyuma yaho hakuweho ibikoresho by'itumanaho byashyizweho n'Ababiligi bigasimbuzwa ibyakorewe mu gihugu cy'Uburusiya. Tariki ya 1 Gashyantare 2026 indege ya Rwandair yasubiye ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali ubwo yaburaga ibirometero 6 gusa ngo ugere Bujumbura mu Burundi, bitewe nuko itumanaho hagati y'umupilote wayo ndetse n'abakozi bari ku butaka ritagendaga neza. Uwo munsi indege ya Falcon 900 yari itwaye perezida w'ishami ry'abaminisitiri ya Togo Fore Esozima Nyasimbe n'abayobozi bari bamuherekeje, nayo yahinduye icyerekezo ubwo yagiraga ikibazo cya GPS ijya kugwa i Kampala muri Uganda. Iki kibazo cyageze no kuri Perezida Evariste Ndayishimiye tariki 7 Gashyantare ubwo indege yavaga i Abu Dhabi muri Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu yasubiraga i Bujumbura kuko nabwo itumanaho ryagenze nabi. Sosiyete z'indege zahuye n'iki kibazo zahamagaye ubuyobozi bw'ikibuga cy'indege cya Bujumbura zibusaba ibisobanuro, nta byatanzwe, ariko ikigaragara nuko ahangaha ku kibuga cy'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye rurakinga babiri niko navuga. Ubwo rero turaza gukomeza tumenye ese hari iki kiri gukorwa kugira ngo ibi byose bikemuke. Ubwo ni bwose ko M23 yagaba ibitero kuri uyu mujyi wa Bujumbura, by'umwihariko ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bujumbura. Tukivuga ku makuru afite ahuriye n'u Burundi, raporo yasohowe n'ikigo Impact cyangwa se INPSCT kuri uyu wa gatatu ushize ivuga ko kuva mu mwaka 2023 kugeza hagati muri 2025 Uburusiya bwinjije mu gisirikare cyabwo abarwanyi 1417 bava mu bihugu 35 bya Afurika birimo n'igihugu cy'u Burundi. Iki kigo kivuga ko cyabonye amazina yabo, imyaka yabo, ibihugu baturutsemo, inimero za gisirikare bahawe ndetse n'igihe basinyiye amasezerano yo kwinjira mu gisirikare cy'u Burusiya. Impact ivuga ko yagenzuye neza ikabona 316 muri bariya bapfiriye mu rugamba, ikabona imyaka yabo n'igihe bapfiriye n'umutwe w'ingabo barimo mu gisirikare cy'u Burusiya. Iyi raporo ikavuga ko muri aba barwanyi baguye mu rugamba abava muri Cameroon ari benshi, ari 94, mu gihe 6 bo muri mu bapfuye bava mu gihugu cy'u Burundi. Muri abo Barundi rero umukuru yari afite imyaka 41 naho umuto yari afite imyaka 26. Inkuru dukesha BBC ivuga ko mu bihugu byavuyemo bari abarwanyi muri kiriya gihe 2023, ubwo hagati ya 2023 ndetse na 2025 harimo ibyo mu karere. Urutonde rwa Impact rwerekana ko muri Kenya havuye 75, mu Burundi hava 19, Tanzania hava 9, Uganda hava 7, mu Rwanda hava 1. Raporo yerekana ko abarwanyi barenga 1400 baturutse mu bihugu bigera kuri 35 bya Afurika byandikishije cyangwa se biyandikishije kurwanira Uburusiya muri Ukraine kuva muri 2023, kandi abagera kuri 316 bo bari bamaze gupfa. Muri bo birumvikana ko ari uko ibintu byifashe. Reka mbashimire cyane rero kubana natwe muri amakuru yo kuri aya manywa yo kuri wa kane tariki 12 Gashyantare 2026. Iyi ni News Lab TV, mbibutsa ko